Ya, bukan kita nak ngebahas apa sih? Tadi tu nak bahas selebriti, nah, tapi nyambungnya ke selebgram. Jadi apa, kan di artikel kan ada membahas apa yang paling baru nih yang nikah sekarang ini Atta Halilintar. Nah, Atta Halilintar ini kan sekarang lagi heboh-hebohnyo, dio nikah tuh ado di TV, terus jugo bikin konten samo bininyo tuh pakai jet pribadi kan. Yo. Ah, yang aku tahu cuma itu bae, tapi soalnya aku dak pernah nonton sama sekali ya, Atta Halilintar. Sama bae, aku juga dak pernah nonton. Sampai sekarang belum pernah nian nonton Atta Halilintar. Tapi kalau dari luar bae kan aku lihat ya, dari luar bae aku lihat akun Atta Halilintar itu cuman mungkin membahasnya cuman vlog mungkin. Ya kan? Cuman vlog bae. Nah, vlog membahas dio jalan-jalan ke mano, misalnya apa dio vlog dio nak tuker-tukeran mobil atau cak mano, pokoknya sesuatu yang mengandung kemewahan. Nah, sekarang ini ada berita apa tentang dio ni kan, kemewahan ini ni caknyo jadi dipermasalahke, soalnya apa, membuat wong kayo samo wong miskin ini ni caknyo tu levelnyo jauh. Jadi kan seolah-olah caknyo untuk menjadi wong kayo, untuk wong miskin, wong kayo tu jauh itunyo levelnyo. Jadi kalau misalnya wong itu miskin ya tetap miskin, kayo tetap kayo gitu. Terus misalnya ke itunya juga, keistimewaannya juga, wong kayo dio pergi naik pesawatnya jet pribadi. Nah, jadi sedangkan kalau wong yang miskin dio naiknyo, naik pesawatnyo kelas ekonomi, apa, barengan samo wong-wong yang itu, wong-wong yang dak katek duit. Jadi seolah-olah tu apa, status itu jauh nian. Jadi wong miskin tu dak pacak nyampe menjadi wong kayo. Dak pacak jadi wong kayo. Iyo. Bisa wong miskin jadi wong kayo. Maling. Kak, begawe kerja. Ya, untuk nah, mencapai masalah begawe. Kayo. Nah, begawe itu juga kan ya tergantung lah masalah rezeki gitu nih. Nah, masalah rezeki wong tu kan masing-masing. Tapi kalau misalnya wong itu nak begawe nak seberapa lama sampai dia tua, sampai dia mati, kalau dia rezekinya nyampe di situ lah, ya dak bisa nak nyampe Atta Halilintar. Nah, masalahnya Atta Halilintar dia dak tahu begawe lah sudah kayo. Nah, itu yang jadi permasalahan. Yang jadi permasalahan ini kan wong tuanya lah kayo di luar. Nah, sedangkan kita yang wong tua kita kan misalnya kurang mampu kan jadi miskin. Raso kita tuh jadi kesel itu nengoknya. Kok dia bisa cak ini sedangkan kita dak bisa. Mungkin itu sih yang jadi permasalahan. Tapi kita kan lah kayo. Iya, kalau kita kayo, makanya kita bahas ini. Iya. Jadi untuk yang miskin-miskin, ya seneng mungkin nengok wong kayo yang apa, yang berhamburan harta. Iya sih, dak bisa juga nak di ini kan. Dak ya bisa ngapa? Juga nak disalahke kan. Wong miskin emang ada tenaga nak marah. Terus dia marah juga, kate kepentingannya juga kan untuk yang kaya. Iya, sebenarnya sih. Memberikan dampak dak untuk yang kaya kalau misalnya masih miskin marah? Kalau dia terlalu banyak yang kaya, terlalu banyak yang marah, kemungkinan yang miskin itu berpotensi bisa jadi teroris. Oh, bisa jadi maling, iya, nih. Bisa jadi pertama maling. Nah, terus juga ngerampok. Nah, saking dak senengnya lagi bisa bae wong itu ngebunuh katek alasan, ngebunuh wong kayo. Kan kayak kita dak salah pembahasan ini kan pernah dibahas di Deddy Corbuzier kan, katanya misalnya di mana tuh, di salah satu tempat di luar kota, di luar negeri kan. Nah, wong kayo itu tuh dibunuh. Jadi, yang alasannya cuma simpel karena dia wong kayo. Jadi wong miskin itu tuh ngebunuh wong kayo karena memang alasannya dak seneng cuma. Nah, itulah yang jadi apa? Jadi bahan apa, pertimbangan kan. Ngapo sih wong artis-artis ini nih mengumbar kekayaan gitu. Tapi tergantung wongnya juga, kalau ada sifat pembunuh ya walaupun mak itu ya pasti akan membunuh. Iya, tapi kan bukti semakin banyak yang dikasih, misalnya wong kaya ngasih sesuatu yang kayak itu kan semakin banyak juga wong yang nak ngebunuh berarti. Kayak itu. Tapi buktinya ada bae wong miskin yang seneng untuk nonton. Oh, Iya, emang ada. Tapi buktinya konten-konten yang cak itu tuh jadi tontonan untuk wong miskin. Jadi banyak cak itu nah yang nonton. Ya karena memang ada pasarnya dewek, kayak itu nah. Nah, yang justrunya masalahnya pasarnya ini agak yang jadi bahaya kan. Jadi banyak pemicu-pemicu yo ini apa, ketidaksenengannya tadi. Jadi Misal lagi banyak wong demo lah gitu kan, karena misalnya apa, karena pengen nak jadi wong kayo kan, tapi dia dak kayo-kayo, jadi gilo aja. Katanya kalau yang galak gilo tu tidak kuat iman. Nah, iyo, orang miskin kurang hiburan. Jadi yang cak itu tu jadi ke cak hiburan. Ya dak sih? Aku be pribadi seneng nonton yang cak itu, walaupun aku belum bisa terbeli untuk beli mobil BMW itu. Mungkin nunggu subscriber ini berjuta-juta. Ya sih, mungkin. Yo, alasan utamanya kalau bagi wong miskin itu tuh kalau nak nonton wong kemewahan tuh ngapo ya, karena cuman hiburan. Tapi kalau lama kelamaan juga caknya jadi dak baik juga, sesuatu yang berlebihan kan bisa jadi dampak negatif. Misalnya. Uji siapa? Hah? Uji aku tadi barusan ngomong. Oh iya. Capek. Iyalah, namanya ya sesuatu yang itu yang berlebihan itu pasti dak baik, Kak, namanya. Jadi overdosis jadi. Nah, terus juga kalau nak terus wong miskin ini nih, ya apalagi cubo kalau nak jingok nih kontennya hiburan. Emang kalau kakak nah misalnya nak nonton edukasi apa galak? Aku galak nonton edukasi. Belum, nah, tapi dak semua wong yang galak kayak itu. Iya. Tapi kalau misalnya contohnya di sosial media tuh, di YouTube yang trendingnya itu ini mengumbar kekayaan. Iya. Nah, di belakang itu tadi ada tulisan katanya, katanya alasan wong kayo, wong miskin tuh ngapo nak nyingok konten bermewah-mewahan, karena kate duit. Jadi dia membayang-bayangke gitu. Nak nyari hiburan. Iya. Nak beli lonte. Nah, terus nak beli lonte. Oh iya, sekarang juga bisa bahas apa, konten-konten yang kayak itu juga ada juga yang berhubungan dengan seks. Misalnya ngeprank gitu kan, ciuman dengan cewek gitu. Itu juga kan lebih seneng juga jingok oleh wong. Walaupun lagi komentarnya lagi, dak baik ini segala macam, ini haram segala macam. Tapi yang fakta-fakta yang nonton sama like-nya lebih banyak. Iya. Ya, yang berkomentar banyak ya, yang berarti berkomentar yang banyak. Komentar itu nonton. Iya. Nah, sekarang yang buyan siapa? Yang nonton apa yang bikin konten? Sebenarnya yang buyan dua-duanya pacak disalahke di sini. Olehnya ngapo? Yang bikin konten itu dia dak berkreativitas. Contoh, kita kesel lah nonton sinetron. Cak lolo, buyan nonton sinetron ini kan. Nah, ya sama lah, cak YouTube juga cak ini lah, sekarang cak ini bukti. Terjebak dengan hal yang sama, cuman bedanya dia kekayaan, kalau itu tadi kebuyanan yang dijual. Contohnya video car wash ribuan yang nonton. Iya, nonton video podcast aku sama Koko, katik yang nonton. Iya. Kita nge-vlog car wash, nah, ada apa, banyak cewek-cewek yang lagi basah-basahan yang nontonnya 2000. Sedangke podcast yang tiap minggu ditayangke, yang nonton cuma 10 ikok. Ada yang nonton pun itu karena di-share. Rajin nge-share di Facebook. Jadi ada yang nonton. Coba kalau dak di-share. Ya berarti kan memang benar, wong di sini nih pasarnya tuh memang lebih senang ke hiburan. Hiburannya apa? Pamer kekayaan atau yang berhubungan dengan seks. Coba kalau kemiskinan dibikin Kemiskinan juga dieksploitasi, dimanfaatke oleh wong. Olehnya contoh cak ini nah. Kemarin siapa? Ferdian Paleka. Ferdian Paleka ngasih sembako sampah ke banci. Nah, itu ke banci itu dia ini kan apa, si Ferdian Paleka masuk penjara kan? Dia lah dibikin oleh Crazy Rich Surabaya membagikan sembako kepada wong dak mampu. Nah, itu kan lah sudah ini, lah sudah ngasih dibikin konten wong yang dak mampu. Nah, jadi dieksploitasi. Terus ada misalnya konten Baim Wong. Nah, dulu pertama kali Baim Wong terkenal gara-gara apa? Dia ngeprank jadi gembel. Padahal dia artis. Iya, dia jadi gembel. Nah, berarti kan itu kan gembel itu kan menggambarke wong yang miskin. Nah, menggambarke wong miskin, jadi wong yang tertarik nonton itu karena apa? Karena memang seneng nyingok wong miskin. Cak mana sih wong kaya itu jadi wong miskin? Coba kita bikin konten yuk, kita kan miskin. Tidak, kita kayo tadi. Kita masuk ke konten kayo. Kita ni sesuai ini apa, cuaca, kadang miskin, kadang kayo. Tergantung minggu juga ya. Coba kita ecak-ecak miskin ya bikin konten. Iya, ngapo? Ecek-ecek miskin. Misalnya kan gerebek rumah artis. Cak mano kalau kito gerebek salah satu rumah kawan kito yang miskin? Rumah siapa? Dedi. Aduh, kawan kito yang miskin. Kito gerebek, kito jingok misalnya apo dio sih kegiatan dio lagi mancing, apo misalnya nyari gondang, nyari buruan. Menarik dak itu kiro-kiro? Ya mungkin banyak yang nonton. Kan gerebek rumah artis, ya. Gerebek rumah kawan Labella, misalnya. Iya. Rumah siapa? Kita jadi konten. Iya, misalnya rumah Sani. Rumah Dedi. Iya, menarik dak yang cak itu? Kalau menurut aku sih memang menarik nengok yang kayak itu. Jadi cak misalnya mempertontonkan kesusahan wong. Tapi kita ini dulu, waktu itu janjian dulu. Iya, kan sama yang si miskin. Jadi agak kita suruh acting nangis kan. Iya, gitu. Dikasih bantuan kan. Padahal kita juga Kita nak nunjuk apa, kita lagi perlu bantuan. Kita dikasih, nah ini kan terdesak kan bikin kan dari Piplek, nah ini bannernya, nah ini sejuta gitu kan. Padahal cuma banner bae, dak kasih duit.